Elija besathandaza atsi, Eyi Nkhosi, angisincono ngalutfo, ncono sale ngifa. Nkulunkulu, timanga takhe, watsi, Elija, vuka udle. Indlela yakho iseyindze. Angitati tephetfo emicabangweni yakho netinkhulumo lonato ngawe noma lonato ngalomunye. Kumbe utibona sewufike ekugcineni, kumbe kukhona umuntfu lombona kutsi hhayi sewufike ekugcineni, kepha Nkulunkulu utsi hhayi mine ngisacala naloyo muntfu, mine ngisacala nawe. Sinkwa sakavuka udle, ngicela kukuhlephulela lamhla. Encwadzini yemaKhorinte esibili sahluko 3 livesi laka 13 tsine asifanani naMosi yena lowambonya buso bakhe ngendvwangu kuze baka-Israyeli bangetiwusibona sephetfo saleyo nkhatimulo lebeyitawuphela. Mosi bekanenkhatimulo lephelako. Wase utsatsa indvwangu umbonya lobuso bakhe. Leni? Bekangafuni kutsi bantfu babone kutsi lenkhatimulo yakhe yesikhashana iyamphelela. Bekafuna bantfu bacabange kutsi hhayi lenkhatimulo bekanayo itolo solo unayo nalamuhla. Ngikhumbula inkhosi Sawula ngesikhatsi sekalahlekelwa kuncoba timphi Wembatsa tembatfo lekungasito takhe, wahamba waya esangomeni ayawufuna liciniso kubantfu bemanga. Ngiye ngive basho njalo. E, Sawula ukhumula letembatfo takhe nje akafuni kubonakala kunguye asehluleki umfihlile nanguya Sawule lowehlulekako uyawuveta buso lobungasibo bakhe bekangafuni kubonwa uyati ngesikhatsi uzama buso lobungasibo bakho Uzame kumbe kuvela ustrong, uzame kuvela ungcono, uzame uvela ungesibuthakathaka kantsi ubuthakathaka. Ubambelela kusitakala kwakho mbamba. Ngoba Sawule kube wavuma sono sakhe watsi ngehlulekile, angikamlaleli Nkulunkulu, bekatawutfola kusitakala ngekutsi Nkulunkulu amcolele nangekutsi atincobe titsa takhe, kepha wayicinisa inhlitiyo yakhe wayawuveta buso lobungasibo bakhe. Kumcoka kuwe nami sihlobo sami, ngesikhatsi ubutsakatsaka, ungazami kuveta buso lobungatsi u-strong. Ngesikhatsi wehluleka, ungazami kucinisela. Ngiko livi leNkhosi litsi, Vumani tono tenu, lomunye kulomunye. Loku kutitfoba. Bese litsi, Khona nitawuphiliswa. Ngesikhatsi uzama kuvela Ungasilo longikokona uyatibambelela kutsi utfole kuphiliswa. Kepha livi laNkulunkulu liyasikhomba indlela. Yona yimfishane kepha siyakhetsa kuba ngiSawula sitsatsa indlela lendze sicabange kutsi masitawuhamba siyofuna lusito lapha nalapha sitawusitakala. Vumani tono tenu lomunye nakulomunye. Singalingisi Mosi, asisuse tindvwangu lesitifihle ngato bungitsi betfu. Sivume sono setfu, sitawutfola kutsetselelwa, sitfole nekuphiliswa, kuphiliswe nelive letfu. Amen.